Ond i ni'n dechrau yn y surgery gyda Dr Ann. Pnawn da i chi, Dr Ann, siwr i chi? Pnawn da, Sian, pnawn da. Nawr te, cais da chi lysan dy fe wrth y gwasanaeth gwad fan hyn yng Nghymru i bobl sydd wedi cael Covid, ydy fe? Ie, i ni'n gwybod yn dyn ni erbyn hyn bod bobl sydd wedi bod yn wael gyda Covid yn creu gwrgyff yn ei gwad sy'n gallu ymladd yn erbyn y feirws. Felly, os ydyn ni'n gallu casglu y gwrthgrif o'r corff, o'r claf sydd wedi cael y Covid, hynny yw y plasma, yr hylif yn y gwad, a roi hwnna i bobl sy'n ddifrifol wael y Covid, mae gobeith gyda ni. Mae yna treialon nawr yn Rhydychen ac yn Gaerdydd, Remedy a treial arall, yn edrych mewn i hwn. A oddi ar mis Mai, ni wedi tynnu plasma allan o'r gwad mae roddwyr yn rhoi yn gyffredinol. Ond erbyn hyn, mae yna beiriant arbennig gyda ni yng Nghymru sy'n gwneud rhywbeth o'r enw plasmapheresis. Yn glefer iawn, chi'n cymryd gwad allan o un fraich, mae'n mynd trwy'r peiriant yma, a mae'r gwad, yr celloedd yn cael ei dychwelyd i'r fraich arall, a'r peiriant yn cadw'r plasma. Wow. A erbyn hyn, mae profion wedi dechrau yn ysbyty'r Waun. So bydd bobl sydd wedi cael Covid yn yr wythnosau nesaf yn cael gwahoddiad y Gwasanaeth Iechyd Cymru dynon yn unig, achos ynyn nhw mae'n debyg mae mwy o gwrthgyrff, oedran 2 ar 15 i 70, i gysylltu gyda Gwasanaeth Gwad Cymru a mae'r manylion yn dod lan. Mae yna ganolfan nawr yn Llantrisant, un yn Wrexham, a byddwch chi'n falch i glywed cyn bo hir un yn Llanelli yn Dafan. A mae chi'n gallu rhoi 2 uned o plasma bob bythefnos, tra bod y gwrgyff yn uchel, a cyfnod byr sydd gyda ni falle. Yeah. So mae hwn yn bwysig iawn, neges o Gwasanaeth Gwad